Morning, good afternoon, welcome back to my YouTube channel, Sandra Ben TV. So this my YouTube channel na Pidgin na we dey use so that old man, old women, everybody go understand our language. If you know say you dey watch me before, you never subscribe, please run to that red button, hit the red button and the notification bell, so you go be the first when see my video. If you don first subscribe before, na God go bless you now. May God bless you now. All right, guys, this video na about 12 people wey dem arrest and dem don release nine for inside. Una know say any video wey dey fly dey go for here, we dey quick dey pick am. Then we go drop am for here for una, make una watch am. All right, guys, anything una see about this video, una leave una comment for comment section and we'll get back to you. Thank you, guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye bye. Country people, I greet una. This na BBC Pidgin Service, and we dey reach una live from the Federal High Court, Abuja, where we come for the hearing of the 12 Yoruba Nation activists, Sunday Igboho aides, wey DSS arrest since July 1. And na Justice Obiora Egwuatu dey hear the case, and we dey inside courtroom since when court session start. But the court don go on break now. Na im make I say make I come outside, come give una update sharp sharp. Both the appellants and the respondents dey make progress. I go first tell una say for court today, the 12 appellants come court in person. All the 12 Sunday Igboho aides wey bin dey DSS custody, all of them show face for court today. So as Justice Obiora see them, he come commend the DSS, thank them as they obey the court order, bring all the 12 people come. As proceedings bin dey go inside the courtroom, DSS talk say dem no go oppose the bail application of eight of the applicants out of the 12. The eight people, according to wetin the DSS present to the judge, wey be Justice Obiora, dem talk say after their investigation for this long period of time, say those people, dem no get better case, better criminal case to answer. So dem go allow them to go. Dem also pray the court to keep four of the applicants for their custody. Say those four people, dem get plenty allegation for their head, wey include handling of firearms, ammunitions, and other criminal items wey dem see for their custody. So dem, the respondents, wey be DSS, pray the court to keep four of the applicants for their custody for 14 days, so that they go fit get more time to conclude their investigation. So lawyer to the applicants, wey be Pelumi Olajengbesi, come tell the judge say that one e no suppose happen according to the Nigerian constitution. Say if dem keep them, four of them, for extra 14 days, e dey against the fundamental human rights of the people. And again, e no follow law wey be say the DSS go ask to detain four further when e be say the main case na for all of them to get bail application. So if the DSS wan detain four of the applicants and release the other eight, then they need to write another application to detain the four. Make the lawyer no just come tell the court for mouth like that. They need to document am, put am for paper, start another chapter for those four people entirely. So na the matter wey we dey so, they don agree to release eight of them, but DSS still dey tell the court say no go fit release those four wey dey allegedly, wey get criminal cases for their head, wey dem see firearms and ammunitions for their hand. So when the lawyer Pelumi Olajengbesi come pray the court say make dem release all of them, the DSS lawyers wey be the respondents talk say if dem release those four wey dem wan carry out further investigation on top, Say dem dey fear say the people no go make themselves available for further investigation because their oga wey be Yoruba Nation activist Sunday Igboho, as at now, im dey face court proceedings for Benin, Benin Republic, where im dey. And DSS na im declare their oga wanted. Instead of Sunday Igboho to produce himself for DSS, im travel comot for Nigeria before dem come arrest am. So dem come use that one as example, say if their oga no go fit present himself to DSS, wey bin dey try to escape from the country, how dem dey sure say if dem release these other four wey dem wan still continue investigation for their hand, those people go dey available? So na the matter wey dem present to Justice Obiora Egwuatu. So out of the 12 respondents, dem say na only eight na im dem go release. Justice Obiora Egwuatu never take im decision. As I tell una when I start this live video, the court go on short break. So we dey expect say when im come back, im go take decision whether dem go release all of them or not. Meanwhile, the applicants, according to their lawyer, Pelumi Olajengbesi, tell the court say e no dey according to constitution for DSS to keep these people for 34 days for their custody without charging them to court for the alleged criminal offence. This one wey dem dey so na just arrest o. Dem never even charge dem go court. Na im dem dey dey 34 days so for DSS custody. Say that one e no good at all at all. So for them not to further affect the fundamental rights of these applicants, make dem gree release all of them, make dem grant them bail. So country people, na the matter wey I bin bring to una. So if you just dey join us, this na BBC Pidgin, and we dey reach una live from the Federal High Court, Abuja, where Justice Obiora Egwuatu dey hear the bail application of the 12 aides of Yoruba Nation activist Sunday Igboho, wey dey DSS custody since 34 days now. So the respondents wey be the DSS dey beg the judge, say abeg, make the judge no jeopardize the investigation, because if he release these four people, dem no sure say dem go make theirself available for further investigation. So the DSS talk say after their investigation for these 34 days, say the four people wey dem no want make dem release, dem see seven AK-47 for their hand, three pump action, stun gun, 1,295 rounds of ammunition, and plenty others wey I no go fit tell una now, but make una just know say na because of these things na im make dem say dem wan continue investigation for the other four people. Then the eight people, DSS talk say dem no go oppose their bail, because after the investigation, dem see say the activities of the eight people wey dem wan grant bail no link to criminal activities. So these four people wey dem dey beg the judge to still keep for their custody for the next 14 days, according to the DSS, seven AK-47 na im dem see, three pump action, stun gun, 1,295 live ammunitions, and plenty other things wey I no fit remember for my head now. So dem dey beg